Hola amigos de Comunidad Biker, estábamos en ruta y hemos oído un ruido en la bicicleta del comunitario Hombre de Negro. Ese ruido. Y era esto. Vamos a ver qué tamaño era. La solución a la cruda realidad del ruido ha sido apretar un tornillo que lleva ahí al fondo, no se ve, con una llave de Allen. Y además vamos a hacer ahí un pequeño refuerzo para que no toque eso en el cuadro. ¡Una mega chapuza! Que viene siendo una chapuza típica del Hombre de Negro. Le voy a poner papel. ¿Qué es lo más ligero, lo más barato y que no pesa? Esa es la solución al problema. Si fuera negro el papel, mejor. Bueno, pues ya está solucionado el ruido que nos llevaba locos porque pensábamos que eran las pastillas del freno. Dándole vuelta ahí a las pastillas del freno y al final era eso. Porque os recuerdo que las maguras, en vez de llevar muelles, son magnéticas. Entonces a veces puedes tener algún ruidicidio porque se engancha otra vez al imán o lo que sea. Esa es la pieza de rebote de la horquilla. El ajuste de rebote de la horquilla. Si se cae es biodegradable